Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody on my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngun amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal may sa, dumteng kenkwana ti panagligay. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamati nga itilit ang niliday, at damat masilmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yibkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo nga rod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoin kayo yibkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga unidan, kadag iti dumdumnger iti tangatan. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatunod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan ang Vanessa at dinan inilanan ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged daklangan itinagan ang Vanessa. Naungat ken istrikto ti ina. Saan nga kinkinawatan dagiti dadakkel ko. Gapu iti dayta, awan matragsak ko iti balaymi. Ket iti ayan dagiti gagayem ko, ti ayan ti ragsak ko. Bueno papagayam, itay denggen ti panakaindrama ti pakasalitaan ni Vanessa diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Letters never have letters. Napanan man ng jay amam nga arte, Vanessa. As usual, nana. Basta mabartek, rumwan. Ay mapang-ur ko ti anak ti Diablo no mapaluksaw na. Surutot man. Saan ang nana? Amuyo mo to ni tata. Awan ti denggan na nakainom. Ay maruaman! Siguradong agapad ang magpapainda, makauma. Tibain, Willie! Itata na usawan ka. Agsarita ta itinalapat. Apay manan. Dayjay ka di aswiti ti babaem. Nagpunamat.
Di kan agulpod no kayat mo tinasayaat. Awan babaik! Ha? Sika lang ti babae iti biyag ko. Ulbod! Nagmayat to pa'y tinarakop yo! Nagragsak kayo iti dayjay ababayadan a babae! Among matlagayam ababayatan. Trabaho na dayjay. Kat! Agpatrabaho ka matkan kwa na! No di ka katlaglag! Ulbod! Sunod yan dito balay. Awagak man kat din ni Norgie. Apa yang mawag ka, friend? Kaya ko tag siya, Norgie. Madamati siya dito eh. Kadwag tigil friend ko. Ganda kita pamarkada. Awan ngamin ni Mami. Magsaur ka. Madamamat gaya man ti happiness yun. Di nakpay nalagip. Narigat Jakpet no may tumarok dinam dito eh. Naman sa mapad trip di Johnny. Umayak nga ro dita. Tamasurunak dito'y balay. Ay, katuwa na. O sige. Hanggang, di kayo nawawis ha. Aman luto kami di papasulit dinam. Rabiin ng awan pa'y naluto. Agluto ti mabising! Agyan ka kitin itiruar! Ape adi ka pala nagluto, Vanessa. Padam nga day tiruar! Ha? Makamukan kan kwa na! Rabiin nga madda pala itirwar ti anak mo. Di matagadadal. Di matagtrabaho. Anya nga iter aramidin na itirwar. Nang runa iti kastoy nga oras ti rabi. Ay na! Si Kanton ti agdamag kan kwa na inton sumangpat! Tamasurunak iti tao nga ulbod! Agpada kayo nga agama nga ulbod! Naulaw ako na, Vanessa. Oray siya. Matulog ako nito sa alas yun. Matulog ako nito silid. Ang ganda ka nito ya. Anay, porsyonada na nga tayo sa barkada. Maturog ako din. Makaturog ako na yan. Ayan tayo barkada, Norgie. Apay biro kursunadan. Idaron ko, tag-inundawayan nakidirabi. Anyo? Saan mo na idarom ni Benson? Gulo lang ti parno ayim no kasta. Agasawa kay kiti na. Total, guwapo man. Kinata mabalinda. Awan sunggar adot-dot ko kankwana. Diyak kaya tayo diyak tao. Napili ka launay mo, Vanessa. Kagurkurak tayo diyak tao. Bastos! Napnapanam itinagpat nang. Sumungbat ka! Makas-asawa ka ka din. Inaramid mo mantikas tayo din. Nagtangkan ti ulom. Sa dino tinagturogam idirami. Injay balay da, Norgie. Awagam ni Norgie, takasarita.
mawag ka, Vanessa. Dita ka di nga imyan ni Vanessa idirabi. Well, Nana. Hanggang inawawis mo may dito eh. Isawawis mo din may dito eh, Nana. Sino ti kakadwayo dita idirabi? Mabalin ka din, Nana. Si Vanessa lang hindi pagtamakan yung tapisi ha. Sige. Makitang bastos day di ako kuy-kuyog mo. Iso asar di nga mo ti makikuy-kuyog kan kwa na. Balay, Vanessa. Tungkuan, siyak man ti pabasulon ti inam. Agayam ta, Norji. Katsi ka lang ti pangibagak iti amin na parikot ko. Ano ti parikot mo? Agdadagsanak. Anya? Mano abulan? Upat abulan. Anya? Inlambang ko lang ti kasasaad ko kadag iti dadakkel ko. Iso ti damadmadlaw. Upat abulan ko nam? Kit mo, makabulan pa na tinapalabas malipot di umay mo dito eh. Day tangarot ti parikot ko. Iso ang patulungan ka. At day pudnukan ka, Norji. O sige. Kasta, saan ni Benson ti mo nakita? Apay-akayat mo nga idarong. Tap namang tad iti sustento, kasta ka di? Wala. Naligat da ito, Vanessa. Ibagam lang ngayon, tayo kalay sana ka. Ay, tiyak kayat. Kan madimat lang dag iti mata pobre adadakkel na. O di mo kayat ni Benson. Diyan mo, biyon di kamatan. Nagpakalay sa kakantuan na. May samot na dya bastos. Abay na ko na mabastos. Saan nabigbigat to'y si Kugko nagtaod kan kwa na? Kan awan ti mabalin ti pamilya na. Iso kas dyan yung tinapanunot ko. Tapos santa kakahura dagiti dadakkel ko. Masansan nga aglalado. Kasla masakit. Kasarita ta. Tapod nun samot ti atap ko. Nga niya. Amasikog ni Vanessa. Anya. Apay, imo ka di madlaw ti tiyan na. Masikog? Wen nga rood. Anya apay nga rood ti maramidan ta. Saan mat ang mabalin nga isublim tinalpasan? Nalpas nga roodan? Ay, mangibabain a talaga. Ulbod ngamin. No idi pa'y laan nagpud no. O tinasulbar ko man. Nakasarita ko ni Benson. Kat? Imbaga namat ka lagi ti dadakkel na. Basta ko na ti pungtot da. Ang gaputa di da kaya ti maperwisyo kung maibabain. Kasarita da ka no lagi ti dadakkel mo. Sinagtunod. Di ka kailangan makiasawa ka ni Benson. Diyak kaya tayo dyan tao. Masino ti kaya ba? Tinobyo ka nang baybayakan ka. Agpadada diyak kaya. Lalala. Ibagam to amin. Ruti kaya tiyo mapasama kita. Nasaom nga min, Vanessa, adi mo kayat ti makikalay sa akin ni Benson. Anya nga ruti kayat mo? Suportaran na laangan ti sikog ko. No kayat yung lakit ti singasing ti anak ko. Mayatak man.
Mayatak mo titi dayta. Mano ti kayat mo amay iti binulan, Vanessa? Makamu kayon, ma'am. Mabalin ka di ti 5,000. Uwan, ma'am. O sige, mangtedak itan iti para 4 a bulan. Ngem, adda kondisyon. Ma'am. Siguraduam ang nagtaod iti anak ko dayta si Kugmo. Tanusaan, da kayumat ti darum ko. Pagyaman ang kapinatgan niya ti awis ko. Nana, nena. Kunam mat napatagunay ti ibaga. Wen, nana. Kaya't ko kasarita yung naimbag ni Vanessa. At da ngamin inlibak na kada kayo. Anya? Amuyo, nana. Naglapayag ti daga ako nada. Sa amangag kan maamuan ti amin ti anyaman adama. Anya ti kayat mo asawan. Namuwak ti kinapod no. At inobyo ti anak yo ti nakasikog kan kwa na. Anya? Iso ang kasarita yung naimbag ni Vanessa. Talaga apakaibabain ang amin nga aramid mo, Vanessa. Apay anag parbo ka. Apay anag libak ka. Diyak mo ti bagbagayo, nanang. Di mo amo ngagliman abulan tatyan mo. Di mo amo ani Winston ti amatisikog mo, ha? Di mo amo! Ha? Kayat mo asikamot ita ti gweltaan day ti day tapan ng lokom kadakwada? Nanang. Talagang awanan ka iti baing, Vanessa. Apay akasta ka! Awan mo't ngamin ayat iti day ti pagtangan. Day talaga papakan ni tatang dararamidan nyo. Di nagpaibainan. Kasano? Day tamat amam tagar aramid iti parikot. Siyang ti masaksaktan. Nagsakit ti barukong ko iti aramidan na. Ita, iraman nak apabasulan. Sortang yun na ita. Nangpasan ti amin. Anulutan tayo no anya ti sumaron. Kasanong arod asulbaran ti parikot a pinarnoy day ti ababae. Magisarita tayo kada Benson, kanda giti naganak na. Apot dendan ti sustento kahit itanda. Kanakid daw tayo matitipang makawan. Gamsaan na maisubli ti 20,000 na itanda. Rinamas na ni Vanessa. Iso nga awan ti maisubli ka na kwada. Ala, magsasaritaan tayo dahi taapanag. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back Dakala na kay babay na tinaramid ko, Mr. Lonely. Ngem naladawan ti amin. Ket sapay kuma, tada na agsaw dagiti padak adumdumngeg, iti daytoy apakasalitaan. Tuy pagayam mo, Vanessa. Agyaman kami iti daytoy apakasalitaan, pagayam ang Vanessa. Umunay ti amin, saan agapo tamadi ti makitkita mga aramid dagiti dadakkel mo ket dadaelem meten ti biyag mo. Biyag mo dayta, Vanessa. No dakas ti aramid mo, sikamet laeng ti madaksan. Ala,
Tangay addan to anak mo, wenno nakapagpas ngay kapaykit din, ay ket agnaknakam ka kuman. Paliwam ti mangrugi, ket isurom ti anak mo itinasaya at asursuro, tapno saan to ama ipadaket ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng patulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Vanessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero Ramirez, kaniti matireksyon, Virgie Paglari. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami ting kay Panang Tarabay, na imbag na oras kada kayo amin. Thanks for watching.